Wielbi dysza moja Pana, Magnificat. Dziękujemy Ci, Boże, tą pielgrzymką za wszystko, co pozwoliłeś osiągnąć Kaszubom w ciągu ostatnich 20 lat. Za rozwój języka, kultury, za ludzi, którzy oddali swoje serce naszej Tatczyźnie. Pragniemy to dziękczynienie wypowiedzieć i wyśpiewać w tej ziemi, która była i jest Ci szczególnie bliska, gdzie dorastałeś jako człowiek, gdzie nauczałeś, gdzie wreszcie zostałeś ukrzyżowany i zmartwychwstałeś. W Twojej ojczyźnie, która jest także naszą ojczyzną. Przybyliśmy również do naszej ojczyzny. To nie jest tylko ojczyzna Jezusa Chrystusa, ale to jest ojczyzna każdego człowieka wierzącego. Tu są nasze korzenie. Tu jest źródło naszej wiary. Zatem przybywamy tutaj, aby nakarmić się duchowo, aby otworzyć nasze serce na Słowo Boże, otworzyć nasze serce na Boga, który jest w Eucharystii, nakarmić się Jego chlebem, ale otwieramy też nasze serca na to, aby Boga spotkać w każdym skrawku ziemi, który tutaj jest. Tu się wszystko zaczęło. Bóg, Słowo, postanowił stać się podobnym do nas, przybrać nasze ciało. Najpierw w Nazarecie, gdzie Chrystus począł się w łonie Maryi, a po 9 miesiącach w Betlejem, w skalnej pasterskiej grocie, gdzie po raz pierwszy oglądał świat ludzkimi oczami. Tutaj też zaczęła się kaszubska pielgrzymka, od mszy świętej w małym kościółku sióstr Elżbietanek. Choć pielgrzymka miała miejsce w Wielkim Poście, pierwszymi pieśniami wyśpiewanymi w ojczyźnie Jezusa Chrystusa i naszej były kolędy. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. W miejscu zwanym Polem Pasterzy w Betlejem pielgrzymi wsłuchiwali się w słowa dobrej nowiny o Emmanuelu, którego poczęła i urodziła Panna Maryja. Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, których ma upodobanie. Najwięcej emocji towarzyszyło pątnikom w Bazylice Narodzenia Pańskiego, jedynej świątyni w Ziemi Świętej, która mimo wojen nie została zniszczona od IV wieku aż do dzisiaj. Aby wejść do tego szczególnego miejsca, trzeba z pokorą się nachylić, bo wejście do bazyliki ma zaledwie 120 cm wysokości. Jezus przyszedł naprawdę w wielkiej pokorze do człowieka. My, zbliżając się tutaj do Boga, człowieka, który przyszedł dla każdego człowieka, właśnie przechodząc przez tą bramę, też pochylamy swoje czoła. W ten sposób, nawet jeżeli nasza wiara jest znikoma, swoim ciałem pokazujemy, że chcemy uniżyć się przed tym, który stał się Bogiem. I to chyba jest takie główne przesłanie, że to, co dzisiaj może jest niemodne, trochę nawet naszkalowane, pokora tutaj nabiera szczególnego miejsca. Gdyby nie pokora, Bóg nie przyszedłby do człowieka. I przechodząc właśnie tą bramę, najbardziej to zawsze przeżywam, żeby z pokorą stanąć przed Bogiem i jednocześnie uczyć się od Boga pokory na miarę Boga. Najważniejszym miejscem bazyliki jest Grota Narodzenia Chrystusa. Aby pokłonić się i ucałować miejsce, gdzie dziś znajduje się srebrna 14-ramienna gwiazda, pielgrzymi zeszli po kamiennych schodach. W grocie umieszczono łaciński napis: Hic de Virgine Maria Jezus Christus natus est. Tu z Maryi Dziewicy narodził się Jezus Chrystus. Po wyjściu z bazyliki wielu pielgrzymów było wyraźnie poruszonych.
tak wzruszona jestem prawie do łez. Byłam tu już 3. raz i za każdym razem jest to po prostu ogromne przeżycie. Po prostu wyobrazić sobie, że tutaj właśnie Pan Jezus się narodził. To miejsce narodzenia naszego Pana, Zbawiciela, to miejsce szczególne, miejsce, w którym człowiek czuje niesamowitą energię. Jest to bardzo wzruszające, bardzo mocne, podniosłe. No i ta świadomość tego, że narodził się tutaj Zbawiciel i świadomość tego, że tak naprawdę to tutaj narodziło się też nasze chrześcijaństwo. Wiara, nasza nadzieja na życie wieczne. Jest to przeżycie, które ciężko jest porównać z jakimkolwiek innym przeżyciem. Moment dotknięcia tej skały oznaczonego miejsca w grocie Narodzenia Pańskiego. Jest to przeżyć dzisu, wszystkiego nie powiem przed kamerą, ale poda se staro, lepiej rzec na tym świecie. To, co je widzę, to przeszło moje wszelkie oczekiwania. Co ważne, nieprzerwana wielowiekowa tradycja potwierdza, że bazylika rzeczywiście jest zbudowana tam, gdzie ponad 2000 lat temu narodził się Jezus Chrystus i dotykając 14-ramiennej gwiazdy pochylamy się nad miejscem Bożego Narodzenia. Wszystko wskazuje na to, że jest to miejsce, gdzie się narodził Jezus Chrystus, przynajmniej bardzo blisko. Są tego dowody, ponieważ jedna z pierwszych osób, które tutaj pielgrzymowały w IV wieku, zanotowała bardzo dokładnie topografię tego miejsca i dzięki temu dzisiaj archeologowie to potwierdzają i można powiedzieć, że wiara jest potwierdzona tutaj nauką, że schodząc właśnie do groty Narodzenia Pana Jezusa rzeczywiście dotykamy tego miejsca. Oczywiście jest to jak zwykle miejsce nie tylko wiary, ale i naszej wiedzy, dlatego jest to bardzo ważne, żeby te elementy łączyć. Bóg, rodząc się, daje nam właśnie tą możliwość dotknięcia i tutaj dotykamy miejsca narodzenia Pana Jezusa. Aby mały Jezus mógł przyjść na świat w betlejemskiej grocie, najpierw potrzebny był moment spotkania Maryi z aniołem Gabrielem i zgoda Najświętszej Panny. Fiat, niech mi się stanie według słowa Twego. To wydarzenie miało miejsce w Nazarecie. Dzisiaj w grocie zwiastowania, będącej częścią domu Maryi, umieszczono ołtarz, na jakim znajdują się słowa Verbum caro hic factum est. Tutaj słowo stało się ciałem. Kaszubscy pielgrzymi w Nazarecie raz jeszcze usłyszeli, że przyjście Boga na świat dokonało się w wielkiej pokorze. A my dzisiaj w tej bazylice przypominamy sobie, skoro tu jesteśmy, to doświadczamy wprost tego, że Bóg przyszedł na świat przez zwyczajną żydowską dziewczynę. Dla wielu Żydów to było trudne do przyjęcia. Oczekiwali wspaniałego znaku, tak wielkiego znaku, że ten znak powali na kolana cały świat. A tymczasem Bóg wybiera drogę bardzo pokorną. Zwyczajna kobieta, zwyczajny mężczyzna, który ma się nią opiekować. I ta zwyczajna kobieta pod swoim sercem ma nosić Boga. To było niezwykle trudne do przyjęcia dla Izraelitów. Z Nazaretu kaszubscy pątnicy pojechali i popłynęli śladami Jezusa nauczającego. Krainą, którą Jezus szczególnie umiłował, była Galilea. To właśnie tutaj często nauczał, tu sprawił swój pierwszy cud, powoływał apostołów, tu wreszcie mieszkał w latach swej publicznej działalności. Dla kaszubskich pielgrzymów Galilea też jest miejscem szczególnym. Ksiądz Janusz Stanisław Pasierb, którego rok obchodzimy na Pomorzu, pisał o galilejskiej urodzie Kaszub i Kociewia. I trudno z nim się nie zgodzić. Rzeczywiście patrząc na piękne wzgórza, jezioro Genezaret, można poczuć się tu jak w okolicach Kartus czy Wieżycy. Jednym z największych przeżyć podczas pielgrzymki była msza na łodziach na Jeziorze Galilejskim.
Pątnicy mogli się poczuć jak pierwsi uczniowie Jezusa, którzy słuchali słów mistrza stojącego właśnie na łodzi. Uroczystej mszy na wodzie przewodniczył ksiądz biskup Wiesław Śmigiel, a homilię wygłosił ksiądz Bartłomiej Witbrod, który piękną, belacką, rybacką kasiewizną porównał apostołów do naszych kaszubskich ludzi morza. Im bardzo ryt buśny stełe, że jako ksiądz z Nordy mogę tu dziś razem z wami rozważać święty Ewangelia. To jezero, ten strunt, te byte, czółna, jak śpiewamy w pieśni Barka, przypominają szczególnie kasiebom z nad samego morza, pielgrzymom z półwyspy, z Wildzie wse, te nasze strony, Wildzie morze, Emyli morze. My dobrze wiemy, jak ciężki, a niebezpieczny jest zawód rybyka. I sum pojechał z rybaczcie familii. I nie rysujemy ciul, jak starsi ledze go dalej, że jak chłop siedzi w morze, bialka z dziecami, z różańca w gruzcy, z wielką wiarą żdale na nełe chłopa, łyjca, a ci przeszedł sztormę. Ty bialka zapylała gromnica w łykniu, raza z dziecami modlele. Ten sum strach o swoich chłopów, nie familie tych, co tu na jezorze Genezaret ciężko zarobiali na utrzymanie swojej familii. Bialcie dzieci. Nieraz na te jadra bele luzy, o tym też opowiada Ewangelia. To bele prosti, nieuczali chłopi, ale robłycy, a pobłężni, jak nasi kasiewskie rybyce. Szczególnie dostojnie w tym miejscu zabrzmiały słowa Barki. Wędrując śladami nauczającego Jezusa, pielgrzymi dotarli do Kany Galilejskiej, gdzie Chrystus sprawił swój pierwszy cud, po którym, jak czytamy w Ewangelii, uwierzyli w Niego Jego uczniowie. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do Niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub Twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Wtedy matka Jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Finał tej historii znamy wszyscy bardzo dobrze. Jezus zamienił wodę w wino i pomógł nowożeńcom w niezręcznej sytuacji. Dzisiaj w miejscu tego cudu małżonkowie odnawiają swoje przyrzeczenia. Danuto i Tadeuszu, czy chcecie coraz doskonaliej miłować się wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za was swoje życie? Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej? Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach i radościach, w zdrowiu i w chorobie, służąc sobie z serca i modląc się za siebie aż do końca waszego życia?
Boże, Ty podniosłeś nierozerwalny związek małżeński do tak wielkiej godności, że stał się sakramentem oznaczającym oblubieńczą jedność Chrystusa, Twojego Syna i Kościoła. Wejrzyj łaskawie na swoje sługi, którzy dzisiaj odnowili przyrzeczenia małżeńskie. Spójrz na tych, którzy błagają o Twoją pomoc i wzywają wstawiennictwa Maryi Dziewicy. Niech okazują sobie wzajemnie miłość w dniach pomyślności i w chwilach doświadczeń. Niech sobie wzajemnie pomagają, zabiegając o zachowanie jedności ducha i więzi pokoju. Niech w trudach pracy doznają Twojej obecności, w potrzebach doświadczają Twojej łaskawości, niech w Tobie znajdują źródło doskonałej radości. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. To teraz, zanim udzielimy błogosławieństwa, przekażcie sobie znak pokoju, ale przez pocałunek małżonkowie. Tak, Małżonkowie. To już teraz myślę, że jestem wyrazicielem nas wszystkich. Składamy Wam najserdeczniejsze życzenia, bo właściwie nowożeńcami dzisiaj jesteście dla nas. Kana Galilejska ma ten przywilej, że tu, jeśli odnawia się przyrzeczenia, jest się nowożeńcem. Wszystko jest tak, jak wtedy, kiedy po raz pierwszy stanęliście przed ołtarzem Pana. To jest bardzo uroczysta chwila i my ze swojej strony Wam życzymy wielu łask i życzymy Wam, żebyście razem byli szczęśliwi. Nowożeńcy nie kryli wzruszenia po tej uroczystości i myśleli o przyszłych wspólnych latach. Wrażenie ogromne, ponieważ dzieci mamy już dorosłe, więc poczuliśmy się z powrotem tak jak 35 lat temu. No my chodzimy jak młodozieniały, bo to jak Białka rzekła, dzieci wyjechały we stresowe, musimy się na nowe uciec i się wspierać i kochać i to nie tak lekko, jak nie ma Bożego błogosławieństwa, to pewno my sobie nie poradzili, ale po tej dzisiejszym tyłu odnowieni i to w konie, to bo nam na pewno bardzo pomagało i dzisiaj ma radość. Pielgrzymując po Galilei nie można ominąć Góry Błogosławieństw, gdzie wybrzmiały słowa być może najważniejszego kazania Chrystusa, który tłumaczył tłumom, kto jest tak naprawdę błogosławiony, czyli szczęśliwy. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystkie zło o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Inną górą, szczególną dla historii zbawienia, jest Tabor. Tutaj Jezus objawił wybranym uczniom swoje bóstwo i rozmawiał z Mojżeszem i Eliaszem. W homilii wygłoszonej na Taborze ksiądz biskup Śmigiel tłumaczył, dlaczego tak często Bóg objawiał się ludziom na górach. Dlaczego akurat i człowiek, i Bóg wybiera górę, żeby objawiać szczególne prawdy? Myślę, że dlatego przede wszystkim, że góra dla człowieka jest symbolem spotkania nieba i ziemi.
Przecież kiedy człowiek jest na górze, to w jakimś sensie odrywa się od tego wszystkiego, co jest na nizinach i spotyka się z Bogiem, jest bliżej Pana Boga. My wiemy, że Pan Bóg jest obecny wszędzie, i na nizinach, i w depresji, i na wielkich górach, ale człowiek potrzebuje takich znaków, takich symboli, żeby lepiej zrozumieć słowo dobrego Boga. Po drugie, kiedy człowiek wchodzi na górę, musi podjąć wysiłek. My dzisiaj przyjechaliśmy na tą górę, ale gdybyśmy mieli wejść tutaj pieszo, tak jak uczynili to apostołowie Jan, Jakub i Piotr razem z Jezusem, to zrozumielibyśmy, że to ogromny wysiłek. Ten wysiłek jest potrzebny, żeby człowiek zdał sobie sprawę, że jeśli chce rozmawiać z Panem Bogiem, to musi pokonać pewną drogę, a ta droga zawsze jest trudna. Moglibyśmy powiedzieć, to jest droga przeważnie pod górę. Dzisiaj ludzie są spragnieni łatwego doświadczenia Boga. Pewnie dlatego uciekają nam do sekt, pewnie dlatego uciekają do różnych wschodnich medytacji, bo myślą sobie, że tam bardzo szybko, bez większego wysiłku mogą spotkać Pana Boga i może nawet w powierzchownym wymiarze udaje im się doświadczyć czegoś niezwykłego. Ale prawdziwe spotkanie z Bogiem zawsze wymaga wysiłku, wędrówki pod górę. I po trzecie, góra pokazuje człowiekowi, jaki on sam jest naprawdę. Kiedy człowiek wchodzi na górę, kiedy jest zmęczony, wówczas bardzo często objawia się jego prawdziwy charakter. Wśród gór szczególną jest właśnie Tabor. Wielkie znaczenie tego miejsca w historii zbawienia podkreśla dr Teresa Klein. Jest to specyficzna góra, gdzie Chrystus przygotowuje swoich uczniów na swoją mękę i śmierć i na zmartwychwstanie, na Jego chwałę. Bardzo to się wpisuje w całą historię zbawienia. Możemy powiedzieć, że ciągle ta historia zbawienia się toczy. Tak jak się toczyła w Starym Testamencie, tak przez Nowy toczy się w naszym życiu. W Starym Testamencie znamy dobrze tą historię. Mojżesz wyszedł na pustynię z narodem izraelskim i w którymś momencie Bóg każe jemu zbudować namiot spotkania, gdzie dokonywało się spotkanie człowieka z Bogiem, narodu z Bogiem. I rzeczywiście Izraelici doświadczali tej obecności, bo ilekroć Mojżesz wchodził do namiotu spotkania, chwała Pana spoczywała na tym namiocie i wszyscy to widzieli, doświadczali. I był to taki znak obecności ich Boga Jahwe ze swoim narodem. Kiedy wchodzimy na górę Tabor, znowu pojawiają się namioty. Święty Piotr, zachwycony widokiem Jezusa w chwale, przecież go znał dotąd jako człowieka, mówi: dobrze nam tu być, postawię 3 namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. I w tej bazylice, tak patrząc od strony architektury, bardzo ładnie jest to też wyrażone w samej architekturze tego kościoła, zwieńczonego właśnie jakby dachem, który naśladuje namiot. Też właśnie przypomina, że nawiązuje do tych słów świętego Piotra, że chce jakby zatrzymać tą obecność chwalebnego Chrystusa. Ale tak jak właśnie ksiądz biskup powiedział, nie można być cały czas na górze, trzeba potem zejść w niziny. I my też byliśmy na tej górze, oglądaliśmy chwałę Chrystusa, wiemy, że już jest zmartwychwstały, wpatrywaliśmy się w Niego i doświadczaliśmy tego, że dobrze nam tam było być i zeszliśmy w te niziny. Jezus nauczał nie tylko w Galilei, ale i w innych częściach Ziemi Świętej, m.in. w Samarii, której mieszkańcami Żydzi gardzili. Tymczasem Chrystus stawiał miłosiernego Samarytanina za wzór, a sam zatrzymał się przy studni Jakubowej, gdzie rozmawiał z kobietą czerpiącą wodę. To miejsce w Samarii, w dzisiejszym Nablus, a biblijnym Sychem, nawiedzili też kaszubscy pielgrzymi i pili wodę ze studni liczącej 3700 lat, pamiętającej czasy patriarchów.
Nim Chrystus zaczął swoje nauczanie w Galilei, najpierw przejął w Jordanie chrzest. Kaszubscy pielgrzymi, naśladując swojego mistrza, odnowili swoje przyrzeczenia chrzcielne w tej samej rzece. Boże, Twój Syn ochrzczony przez Jana w wodach Jordanu został namaszczony Duchem Świętym. Po swoim zaś zmartwychwstaniu nakazał uczniom: idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wejrzyj, prosimy Cię na nas, którzy pragniemy odnowić przyrzeczenia Chrztu Świętego, abyśmy z Chrystusem powstali do nowego życia, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Wysłuchajmy słów Ewangelii według świętego Mateusza. Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan, do Jana, żeby przyjąć chrzest od Niego. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od Ciebie, a Ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Niech Was błogosławi szczerze dobry człowieka kochający Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie, to nasze rycerskie hasło. Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno. Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno. Odnowieniem przyrzeczeń chrzcielnych pątnicy przygotowali się na przeżycie męki i śmierci Jezusa w Bazylice Grobu Pańskiego i na uliczkach Jerozolimy. Jerozolima, miasto pokoju, umiłowane przez Jezusa, który oglądając ją z Góry Oliwnej płakał nad jej losem. Parokrotnie burzona i odbudowywana, przechodząca z rąk do rąk. Rządzona przez pogan, Żydów, chrześcijan, muzułmanów. Te trzy ostatnie religie uznają je za swoje święte miasto. Dla chrześcijan Jerozolima to przede wszystkim miejsce męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. To właśnie tutaj znajduje się wieczernik, gdzie Jezus w Wielki Czwartek ustanowił sakrament Eucharystii i kapłaństwa i gdzie 50. dnia po zmartwychwstaniu zstąpił Duch Święty, Matka wszystkich Kościołów. Odwiedzając Jerozolimę, Jezus wchodził też na Górę Oliwną, gdzie modlił się do Ojca. Zrobił tak też dzień przed śmiercią. W tym miejscu doświadczył zdrady przyjaciela, Judasza, i został aresztowany. W Jerozolimie Piotr wyparł się swojego mistrza, Piłat skazał go na śmierć, żołnierze przebili mu bok. Tu wreszcie dokonał się najważniejszy fakt w historii zbawienia – zmartwychwstanie, bez którego, jak pisze święty Paweł, daremną byłaby nasza wiara. Nic więc dziwnego, że najważniejszym miejscem dla chrześcijan pielgrzymujących do Ziemi Świętej jest Bazylika Grobu Pańskiego. Bazylika, jak mówimy grobu, może by trzeba zmienić nazewnictwo Bazylika Zmartwychwstania. Ona zapewne jest najważniejsza, ponieważ to jest centrum naszej wiary. Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, próżna by była nasza wiara. Więc dla człowieka wierzącego nie ma ważniejszego miejsca. Obojętnie, czy rzeczywiście dotykamy tego centymetra, gdzie Chrystus był ukrzyżowany i złożony do grobu, czy to było tuż obok. Chodzi o to, że to jest ten znak obecności Boga. To miejsce jest znakiem. Duchowy przewodnik kaszubskiej pielgrzymki, ksiądz biskup Wiesław Śmigiel, podczas mszy świętej w Bazylice Grobu Pańskiego porównał to miejsce do ogrodu rajskiego. Jaka jest w ogóle symbolika grobu? Żeby przejść do dalszych rozważań, pochylmy się trochę nad samą symboliką tego akurat grobu. Samo miejsce, gdzie złożono ciało Pana Jezusa, nie jest przypadkowe. Wiemy, że to miejsce zostało przekazane przez Józefa z Arymatei, który tutaj miał grób przygotowany dla siebie lub dla swojej rodziny. To był ogród.
Już ojcowie Kościoła widzieli tutaj wielkie nawiązanie do ogrodu rajskiego. Tam w ogrodzie rajskim pierwsi rodzice byli absolutnie szczęśliwi. Mogli oglądać Boga, mogli cieszyć się darami, które ich otaczały. Nadużyli swojej wolności i grzech wszedł do całej ludzkości, został przekazany całej ludzkości. Tu jest nowy ogród i w tym ogrodzie zostaje złożone ciało Pana Jezusa. To jest ten sam ogród. Tamten ogród był piękny i wspaniały, a tu zostaje złożone ciało i po zmartwychwstaniu ten ogród znów staje się piękny i wspaniały, bo wszystko zostaje odnowione w Jezusie Chrystusie przez Jego misterium paschalne. To nawiązanie do raju przemawia do nas tym bardziej, że według legendy nazwa Golgota, czyli miejsce czaszki, jest związana z tym, że właśnie w tym miejscu została pochowana czaszka pierwszego człowieka, Adama. W miejscu, gdzie w 326 roku święta Helena odnalazła święty krzyż, wzniesiono potężny kościół. W ciągu wieków świątynia kilkukrotnie była niszczona i odbudowywana. Dziś służy chrześcijanom wszystkich wyznań. Kaszubscy pielgrzymi wzięli udział w tej bazylice we mszy świętej i przeżyli ostatnie stacje drogi krzyżowej. Tutaj też, w miejscu, gdzie spoczywało ciało Jezusa, została symbolicznie złożona kaszubska flaga żałobna. Jsme právě v grobě Božím, je to barowyżny plac dla wszystkich chrześcijanów, wszystkich irtów chrześcijanów. Dla nas jest to też barowyżny moment, w jakim ma dredzić dziel nasi pielgrzymci, zaczęli też takim bardzo specyficznym dziękczynieniem. Przewieźli ze sobą fana, który bardzo położono na zdark. Bardzo mnie ma wykrywały ledzy, które były bardzo zasłużone dla kaszebizny, dla ich kaszebskich sprawów. Było, że ma ta fana na grobie Bożym, czyli w miejscu, gdzie Pan Bóg zmartwychwstał. I to jest też dla nas taki osobliwy dar pamięci o tych wielkich dziejerzach, jakie swoje całe rzeczy odbywają dla kaszebskich sprawy. Flaga ta została uroczyście poświęcona w ostatnim dniu pielgrzymki w Bazylice Agonii na skraju Ogrodu Oliwnego. Pobłogosław, Panie Boże, tę flagę. Spraw, aby zawsze ona była znakiem przynależności do zrzeszenia kaszubsko-pomorskiego, ale też, jak głosi napis, który został na niej umieszczony, niech będzie również wyznaniem wiary w jednego Boga. Przez Chrystusa, Pana naszego. Wielkim przeżyciem dla wszystkich pielgrzymów była droga krzyżowa ulicami Jerozolimy. Pierwszą stację pątnicy rozważyli w Litostrotos, miejscu znanym z kart Ewangelii. Piłat, przymuszony lękiem i obawą przed donosem do cesarza, wydaje niesprawiedliwy wyrok. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Jezu, jak wielu mamy dzisiaj Piłatów, którzy patrząc na Ciebie, patrzą jedynie jak na kolejne wydarzenie w dziejach świata, które były i minęły. Skazują Twoje dzieci na trudy życia i poniewierki. Skazują Twoje dzieci na cierpienie i trud, które wydaje się być ponad ludzkie siły. Niesprawiedliwe wyroki, korupcja, oszczerstwa, kłamstwo powtarzane dzięki wielkiej sile dzisiejszych możliwości, by przekazać je dalej i zniszczyć tego, kto przeszkadza na drodze do sukcesu, kariery czy zgromadzenia większych środków materialnych. Jak wiele Twoich dzieci zostaje dziś skazanych na śmierć, na pozostanie na marginesie życia, czy wręcz wyrzuconych poza jego ramy. Skazywani na śmierć są pracownicy przez pracodawców. Kiedy zatrzymuje się ich wypłatę lub w ogóle jej nie otrzymują, i skazywane są dzieci przez rodziców, gdy nie pozwala im się na spotkanie z Tobą w Eucharystii czy na modlitwie. I skazywane są osoby starsze i chore, które według niektórych obciążają tylko fundusze emerytalne. Piłatów jest dzisiaj, Jezu, o wiele więcej niż 2000 lat temu. Stąd skazanych na śmierć
Jest to wiele więcej niż 20 wieków temu. Jezu Chryste ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Później śladami ostatniej drogi Jezusa pielgrzymi ruszyli ulicami Jerozolimy w kierunku Golgoty. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Podobnie jak w czasach Jezusa, tak i dzisiaj, obok osób chcących towarzyszyć Chrystusowi w drodze krzyżowej, nie brak tych, którzy przychodzą obojętnie lub zajmują się handlem. $10 albo $10 we Polsce. Ostatnie stacje pielgrzymi rozważyli w Bazylice Grobu Pańskiego. Około godziny 9 mrok ogarnął całą ziemię. Jezus, świadom tego, że wszystko wykonał, oddał ducha w ręce Ojca. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Po takich przeżyciach pielgrzymi zapewniali, że odtąd każdą następną drogę krzyżową będą przeżywać już inaczej, pełniej. Ojciec Robert Twardokus, franciszkanin pracujący w Gdańsku, jest przekonany, że oglądanie i dotykanie miejsc świętych ubogaci jego modlitwę. Jest to dla mnie ogromne przeżycie, ogromne wydarzenie i rzeczywiście w trakcie tej pielgrzymki miałem możliwość też, modliłem się modlitwą brewiarzową i rzeczywiście, gdy modliłem się, gdzieś tam wypowiadałem gdzieś tam słowa w psalmach Jeruzalem, Jerozolima, Syjon, to zupełnie inaczej to przeżywałem, zupełnie inaczej te słowa gdzieś tam brzmiały dla mnie. W Bazylice Grobu Pańskiego wielu pielgrzymów dziękowało za możliwość przeżycia Piątej Ewangelii, bo tak często określa się pielgrzymowanie do Ziemi Świętej. Ja pod wielkim wrażeniem przyjechał tu na pielgrzymkach, żeby ją przeżyć duchowo, a nie turystycznie. Ja wdzięczny Bogu za wszystko. Prosił ja dla błogosławieństwa dla rodziny, dla robota, o zdrowie, o wieczny spoczynek dla zmarłych, o wszelkiej łasce dla rodziny, dla naszego kraju, dla wszystkich ludzi, o pokój na ziemi też. Także ja bardzo wdzięczny Bogu, że mnie wysłuchał, że ja mógł przejechać tu. Pielgrzymka nie tylko miała pogłębić wiarę jej uczestników, ale też być wyrazem wdzięczności Kaszubów za wszystko, co udało się im dokonać w ciągu minionych 20 lat. Materialnym znakiem podziękowania za te osiągnięcia jest tablica z kaszubskim tekstem Magnificat – Wielbi dysza moja Pana. Zawisła ona w sanktuarium w Ain Karem, miejscu, gdzie swój hymn uwielbienia i dziękczynienia wyśpiewała Maryja. Ta tablica ma przypominać pielgrzymom z całego świata, że Kaszubi potrafią nie tylko prosić, ale i dziękować. Tym bardziej, że po przełomie w 1989 roku nasza ziemia, jej mieszkańcy i język doświadczyły wiele dobra. Materialne ślady, które pozostawiły w Ziemi Świętej pielgrzymki organizowane przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, są wyznaniem wiary Kaszubów składanym wobec całego świata. Niech te tablice będą też drogowskazami dla przyszłych pokoleń Kaszubów. Niech nie zbaczają oni z dobrej i sprawdzonej, chociaż czasami wymagającej kaszubskiej stegny. Podkreślał już po zakończeniu pielgrzymki prezes Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Łukasz Grzędzicki. Poświęcenie tablicy z kaszubską wersją Magnificat poprzedziła msza święta. Podczas homilii ksiądz Marian Miotk wymienił powody, dla których Kaszubi powinni dziękować Bogu. Błogosławię medzonko za odzyskuną wolność i że dokonało się to bez rozlewu krwi. Składu medzonko za błogosławionego papieża Jana Pawła, za to, że przez tyle lat prowadził po drogach wiarę
i wskazywał na to, na te wiertnoty, co są największe moim znaczeniu w życiu. To on w tych słowach do Kasiabów ukazywał, co jest najważniejsze z trzech tych wiertnotów. Tego dziedzictwa, które stanowiło waj tożsamość. Dzonko składamy za te wszystkie zędzenia z nim, z Ojcem Świętym, błogosławionym Janem Pawłem i też za to ekstra audiencję w 2004 roku, zależność pielgrzymci do Rzymu, ci mało prysile, chutką beatyfikację o swodzie Bożego biskupa Konstantyna Dominika. Dziś wspominamy tyle, całą to 9-letnią nowenno o beatyfikacji Sana Kasiapści ziemi biskupa Dominika. Redy jest oddych mój w Bogu. Młewa tatków rozligi są w najkwescjach. Na język Kasiapści tłumaczone są święte pismiona, głoszone są kazania w tym języku. Płyną modlitwy i śpiewy do Boga. Chcemy Ty dziś z Maryją wyśpiewać najmagnifikat za to, że Kasiabi znajdziemy w życiu publicznym, że je uznany mocą ustawy jako język, coraz bardziej wchodzi do urzędów i do szkołów. Kasiapści młewe uczą się dzieci, młodzieżna, aż po maturo i studentce na uniwersytetach. A pomaga im w tym środki masowego komunikowania. Kasiabi znaje w telewizji, w radiu, w gazetach. Tak wiele, tak bogatnie rzeczy najcodniowe. Za to chcemy zdonko składać, w tym myli. I trzeba to przełamać. Dokazy ledzy nauki, kulturę i podziękować za wszystkie rozmaite konferencje, ich badania, za ich dokazy, za mądre książki i wszystkie publikacje. Jego miłosierdzie z pokolenia go na pokolenie. A wśród pokoleniów, co mieszkają i mieszkają na Kasiapści ziemi, wybierze Pan Bóg umiłowanych synów, którym zlecywy wyjątkowe może zadania. I dzisiaj składamy dzonko za biskupa Konstantyna Dominika, uprosimy dalej jego beatyfikację, żebyśmy mogli wśród świętych modlić się i czcić Sana Kasiapści ziemi. Dziś składamy dzonko, bo jesteśmy błyszni, że z dokazów balnych Kasiabów i księdza Bernarda Zachte i biskupów, co właśnie z Kasiabów i wszystkich urzędników, uciałych, rektorów waszych uczelniów, polityków, za nich razem z Maryją chcemy wyśpiewać swoje magnifikat. To oni też rozsławiają Kasiabi na świecie. To jest wyjątkowy dzień. W tej samej godzinie kardynałowie zamkli się w kaplicy Sykstyńskiej, żeby w tej liturgii takiej wyjątkowej, jakie są nazywy, nie zdarzy tak często konklawę, wybrać z tego, który Bodze prowadził cały Kościół. Tak jak Maryja z apostołami, a apostołowie z nią w wieczerniku modlili się i czekali na zesłanie Ducha Świętego, tak mało prosimy, aby Duch Święty pocierpiał całym tym zindzeniem. Maryjo, wspieraj nas. Z Tobą, Kasiabi, chcą śpiewać swoje magnifikat. Wielbi Dasia moja Pana. Amen.
Na zakończenie mszy świętej prezes zrzeszenia zaznaczył, że tych wszystkich osiągnięć nie byłoby bez codziennego wcielania w życie hasła "My trzymamy z Błega". Jesteśmy w takim czasu tu, że musimy sobie zadać pytanie, co sprawiało, że my tu trafili. My, Kaszebi, dzisu. Że jechaliśmy tak daleko na ta pielgrzymka, że wlezliśmy na ta góra i siedzimy dzisu razem w tym kościele. Są tu ludzie, Kaszebi, z rozmaitych stron Płemłeża. Z norda i z pełni. Wszyscy razem. Ci daje w rzece wszystko idzie dobrze. To nie zastanowimy się nad tym, skutka co bierze motywacja do naszej decyzji, co powoduje, że podejmujemy taci, a nie insi decyzje. Ale dzisiaj jest leżność, okazja, jakby to powiedzieć, do tego, żeby się zatrzymać, zastanowić, żeby zazrzeć zdebło głębi w sobie samego. Co doprowadzało do tego, że dzisiaj Kaszebi tu chcą dziękować z Błegu za te przemiany, chcą dziękować za to wszystko, co u nas się dokonało. I może zazdrzymy w zdebło w ta historia, jako tu wszystkich Kaszebów doprowadzała. Minęło 1000 lat. Od czasu, kiedy święty Wojciech przepłynął do na Płemłeże i przeniósł dobrą nowinę o Jezusie. Przez wieci, w desia Płemłeża, w desia Kaszebów, Płemalinku, przenikała Ewangelia Chrystusowa. Dzisiaj my sobie też możemy zadać pytanie, jak w przyszłości, w tych latach, co przyjdą, mamy się kierować, w jakim kierunku mamy iść, jak decyzje mamy podejmować, czym się motywować. Ale historia Kaszebów podpowiada nam, że my mamy kompas. Na jej kompasem jest wiara. Wiele ludzi guduje Kaszebach, że Kaszebi są robłecy, że są konsekwentni w tym, co robią, że mają starą kultura, ziemia, na jakiej żyją, że kaszebści familie mają dzieci i chcą mieć dzieci. My rzadko się zastanowimy, skutka to wszystko, takie stanowisko Kaszebów sobie bierze. To wszystko bierze się z wiary. My dzisiaj jesteśmy w dobrej sytuacji, ale jeśli zazdrzymy w naszej historii, to widzimy, że całe pokolenia Kaszebów jaci miały wielki ciężar. I te pokolenia w tych ciężkich chwilach w jedno miały na swoich stanicach, na swoich sztandarach hasło: nigdy do zguby nie przyjdą Kaszeby. My trzymamy z Bogiem. W Magnificat jest taki fragment o miłosierdziu Bożym z pokolenia na pokolenie. W Genezis, w pierwszej księdze Biblii, w księdze rodzaju, we wszystkich językach jest taki maleńki fragment, dość często powtórzony. Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. Nigdy nie jest tak, że Bóg Abrahama, Izaaka i Bóg Jakuba. To nie jest łączne. Każde pokolenie dostaje wolność, podejmuje decyzję. Jak zdrzymy na ryga pokoleń kaszebskich, to w jedno z pokolenia na pokolenie każdy wskazywało na Błega, bo my trzymamy z Błegiem. I to, co przeprowadzało na i tu, to jest na i decyzja. Skorzystaliśmy z tej wolności w ostatnich latach, rozwijamy swoją małą ojczyznę, Kaszebę, ale to wszystko dzięki temu, że Kaszebi trzymują z Błegiem. Po mszy świętej biskup Wiesław Śmigiel poświęcił tablicę z kaszubskim Magnificat. Kaszebsku nasza matykłe, na
Po uroczystościach w Ein Karem wielu pielgrzymów podkreślało, że to jeden z najważniejszych momentów na ich kaszubskiej drodze. Ja myślę, że to jest taka przełomowa chwila. Ja od niedawna się zajmuję kaszebskim językiem, kaszebską kulturą, choć skojarzenia moje są kaszebskie, ale ja myślę, że to jest właśnie to podejście i może na przyszłość będzie właśnie to jest wiceprocentowa w lepszej robocie dla zajania dla kaszebski. To tak bardzo głęboko przeżywa ten dzisiejszy dzień. Myślę, że ta chwila, która była przed chwilką, także to mnie tak mocno poruszyło. Serce aż nas zatrzasło. Nie powiem, że nie, tak. Myślę, a że ty dredziry, to także myślę, było to głębsze przeżycie jak 10 lat czy to 13 lat temu. Tyle to, co zostało, no to i było ta cała kropka nad i. Myślę, że bardzo wielcy wzrośnieni, porasieni, jakby prądę dokładnie raszyło człowieka. Oczywiście mamy za co dziękować. Jestem bardzo buśny z tego przeżycia, że ty mogę w tej chwili być. Uczestnicy na żywo, chodzę z płyty ziemi, że nasz Pan Chrystus chodził, Syn Boży. I właśnie to, co najprzedniej, kiedy nam mszy święty, że Kaszewie odnoczymy z Bogiem. A myślę, że gdyby tego nie było, żeby my nie trzymali z Bogiem, to by pewno i Kaszebów nie było. Tak jak i Ślązyków, to samo, bo to było ciemiężony barów, bez prasyków. A udało się nam utrzymać najmłewo. I to właśnie, że my trzymali z Bogiem, to dodawało tego ducha, że my się nie poddali, że jesteśmy dali przy Bogu i tak niech dali Bodze. Żeby my byli przy Panu Bogu. Pokazaliśmy to, co do tej pory osiągnęliśmy dla Kaszub, a przecież kiedyś to było bardzo ciężko, trudno Kaszubom żyć. Przecież byliśmy tępieni przez innych, a dzisiaj jesteśmy wolni i możemy całemu światu pokazać, że Kaszubi to wspólna jednota kaszebsko. To jest wszystko bardzo ważne, co tu się wydarzało dzisiaj. Matyjas ma już drugi raz, ale z Kaszebą ma właśnie. My byli w 2010 roku. Teraz jesteśmy drugi raz i bardzo jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, że my się zdecydowali tu przejechać z tak wielką uroczystość, jak jest odsłoniący magnifikat po kaszebsku. No ja myślę, że właśnie to bardzo takie zwiększenie wiary i tego doda więcej młece dodali, żeby być w tej kaszebiznie, żeby młode pokolenie też mogły te nasze tatków wiara i tatków język dalej kultywować. Profesor Antoni Schroeder, wspólnie z Bolesławem Prądzyńskim, fundator tablicy z kaszubskim Magnifikat, podkreśla, że Kaszubi wędrują do Ziemi Świętej już od 5 wieków. My się wpisujemy w tę sztafetę pokoleń. Mało tu jest znany fakt, że pierwsza pielgrzymka Kaszubów to była księcia Bogusława X, który mówi, że księciem Pomorzan i Kaszubów. W tej 500 lat ponad temu tu na czele rycerstwa przybył. Za to zresztą został odznaczony przez ówczesnego papieża Aleksandra VI, rycerzem nazwany, obrońcą grobu Chrystusa, naszego Pana. No jest to tym bardziej ważne, że ten magnifikat łączy się niejako z tym naszym pokłonem wobec Matki Boskiej i Sianowskiej, i Swarzeskiej, i te, które były na Świętych Górach tego Pomorza Zachodniego. Tam mamy 3 góry. Góra Chełmsko, które przewrócono do kultu, góra Polanowsko i Świętogóra Kaszubów Rowoku. Ten my się tu jeszcze pomodlimy, żeby też przewrócić do kultu maryjnego, bo to były takie góry maryjne i pokutne i tamte pielgrzymki Świętego Jakuba przez te góry przechodziły. I ktoś jak popełnił mocne przestępstwo i grzech, zabójstwo, to muszą ledwie ze z tej góry i to są znaki takie historyczne. Reformacja niestety zniosła to i na przykład obraz Matki Boskiej Kaszub z Rowokołu zaginął. Nawet nie ma kopii, ale już jest taka inicjatywa, żeby to odtworzyć. I mam nadzieję, że poprzez modlitwę tutaj naszą to też kiedyś tam stanie. No i bardzo cenne jest to, że z inicjatywy tutaj
tych uczestników rzucone są na kopie tych tablic, które będą w Sianowie, może tu miotk spowoduje, że na święto Matki Boskiej Sianowskiej one będą tam zamieszczone. Kaszubszczyzna była podczas pielgrzymki obecna oczywiście nie tylko w Ein Karem. Podczas każdej mszy świętej, czytania i psalm pątnicy czytali i śpiewali właśnie w tym języku. Zaśpiewuj, córo syjońsku, weże zakrzyknij z radosce Izraelu. Cieszsa radość całego serca, córo Jerozolimy. Pun ładne są Twoich procemników, ładne kół Twoich niedrechów. A was cechum etapy biurowe do ze zdrojów zbawieni. Chwyltazie Pana i wzewyjta Jego imiona. Miece narodoma dejta płeznac Jego sprawę. Przepłeminejtazie Jego imiono je widzały. Bardzo często rozlegała się też w Ziemi Świętej pieśń Kaszebsko Królewo. Po mszy na Jeziorze Galilejskim pielgrzymi odśpiewali też pieśń Jemio Rebek. Jejem raby z prapradziada, więc rebaciec mnie wepedy. Łepo mnie był rydel wiosło, żej nasze rzemiosło. Łepo mnie Nie wszyscy pielgrzymi pochodzili z Kaszub i niektórzy obawiali się, że nie zrozumieją wszystkich kazań i nauk. Dzięki dobrej woli zarówno kaszubskich kapłanów, jak i słuchaczy, bariera językowa nie okazała się jednak zbyt duża. Chcę podziękować, że ta pielgrzymka wszystkich tak jednoci, że jesteśmy jedną rodziną i wśród tych pielgrzymów znalazło się tak wiele tych, co są jakby z daleka, na co dzień co z Kasiebizną nie spotykają. I tu są i taci książa, moi drachowie, i tak miał strach, jak oni będą chcieli coś rozumieć, a i ty cię pójść do dnia, że jest dobrze. I chcę najbardziej podziękować tyś tam pielgrzymom, co są spełnia tam z tych naszych parafiów, rozmaitych książek diecezji, aż po Torunci dalej, że wiedzą swego miadu, a to dla nich jakiś stać się dodatkowy ofiara, trud, żeby po kasiepsku te treści łapać. I ty mój widzę, że czasem mieć gąbę z młodym, żeby nie da plus przez łysie, ale ty się jak najbardziej to słowo do niej trafiało. I za ten trud tam, co jednocią z kasiepą ma i utożsamiwa im z kasiepizną, za to naprawdę Bóg zapłać i w tym myli, że są dokonaje to przemienieni i taka siebizna obejmywy i tak jednoci coraz więcej rodzy i pewno tych oddziałów później w Zrzeszeniem Kasiepsko-Pomorskim będzie coraz więcej, one sobie będą pomniejszały tyś i niech to umocnienie z tej góry procentuje w całym naszym dziecym na tych niezinach, jak ksiądz biskup rzekł, jak mam przyjdziemy do swoich rodzynów, do swoich parafiów, czy to będzie rytel, czy to będzie gdzie indziej, ale że tam będziemy mieli w sercu nie umocnienie wiary i spielgrzymowani, ale też zamiłowani do Kasiebizny. Bóg zapłać wam. Spoza Kaszub jest także ksiądz biskup Wiesław Śmigiel, ale jak się okazało, nie tylko wszystko rozumiał, ale szybko nauczył się kaszubskich pieśni, a na zakończenie przemówił w tym języku do pielgrzymów.
Na sam koniec, dresze Kaszebi, pielgrzymi, wiolci Bóg zapłać za wspólne pielgrzymowanie. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pielgrzymka kaszubska była ogromnym przeżyciem dla większości jej uczestników. Pewnie każdy z pątników wędrował śladami Jezusa w swoich intencjach i każdy zapamięta w sposób szczególny coś innego. Jak już słyszeliśmy, dla wielu najważniejszym momentem było poświęcenie tablicy z kaszubskim Magnificat Vain Carem. Inni głęboko przeżyli mszę świętą na łodziach na Jeziorze Galilejskim. Ja muszę rzec, że dla mnie i dla mojego chłopa to jest pielgrzymka dziecygłe. My za bardzo cieszymy się nama, bo dany stąpać po tej ziemi święty, dotykać tych wszystkich świętych placów, łechternych meblus, cietele, młedle, i słachele w kwestele. To nie jest to samo, to trzeba przeżyć, to trzeba łebuciec to wszystko, to trzeba nacesieć z tym, choć to są nie do, ale to jest tak, to są tak piękne rzeczy, że nie są do opisania. Muszę powiedzieć, że ta dzisiejsza msza na Jeziorze Galilejskim sprawiła, że w moich oczach pojawiły się łzy. Tak bardzo je to mocno przeżyła. I cieszę się, tu Kaszebi przejechali, że oni mogli przeżywać i wybór papieża, i ta tablica z Kasiebskim Magnificat, którą nam w jedno powtórzymy. Bo Kaszebi naprawdę mają za co dziękować i mają być za co wdzięczni. Jeśli bardzo się cieszę i jem buśnu, że mogła tu z chłopem przejechać. Jest to moja druga pielgrzymka. Dał Pan Bóg tę łaskę, że przed rokiem byliśmy na pielgrzymce, przebyliśmy ją bardzo głęboko i jeszcze stąd nie wyjechaliśmy, już była tęsknota powrotu. Tą okazją było dla nas, to też odczytuję jako dar Pana Boga, że mogliśmy przyjechać właśnie z Kaszubami, bo mimo, że mieszkamy w Pawłowie koło Chojnic, są to te części, tereny południowe Kaszub, jednak czujemy się bardzo mocno związani z Kaszubami. Przeżywamy to bardzo silnie, tą obecną pielgrzymkę. Rzeczywiście możliwość uczestniczenia mszy świętej w tych miejscach, gdzie Chrystus chodził, gdzie tworzyła się Ewangelia, gdzie Kościół powstawał, daje takie poczucie wejścia głębszego w życie Kościoła. Ja jem co prawda dredziel jest na pielgrzymce Kasiebści, jeba na Paternoster, teraz jem na Magnificat. Gdyby nie to, że to była bardzo wielka pielgrzymka dla mnie jako dziękczynny, to pewno ja by to nie przejechała, a ja ci wrażeni. Ja jem w ogóle pod wrażeniem, bo ja lubię łeda, więc dla mnie to ma bardzo wielkie znaczenie, że to jest właśnie na tyłu odze. Tym bardziej, że to była moja msza dziękczynna jeszcze. Szczególnie ciepło będą wspominać kaszubską pielgrzymkę ci, którzy mogli przeżywać ją razem ze swoimi bliskimi. Jednym z takich pątników jest Bolesław Prądziński. Jestem trzeci raz w Ziemi Świętej. Jest to miejsce, gdzie jest naprawdę moc pozytywnego nastawienia, pozytywnego myślenia. Tutaj człowiek ładuje się pozytywnie w stosunku do innego człowieka. Ta pielgrzymka jest szczególna, dlatego że ten Magnificat, który nas tutaj przyciągnął, zabrał również ze mną moje siostry mojej żony. To jest przeżycie szczególne, dlatego że ich marzeniem było zobaczyć Ziemię Świętą. Za każdym razem, gdy słyszałem głos moich sióstr, to serce drbiło podwójnie. I te wrażenia, które tutaj są, za każdym razem ładujemy jakby pozytywnie. Ze mną zawsze towarzyszył mi różaniec. Różaniec, który w wyjątkowy sposób nabyłem w Wilnie od kobiety, która widać była, że to była jej jedyna nadzieja na to, żeby coś sprzedać. W sobotę, gdy widziałem pierwszy raz różaniec, wydawało mi się, że za duży. Nie spałem całą noc. W niedzielę rynek był nieczynny. My wyjeżdżaliśmy, ale ta pani przyszła i kupiłem. Przebyłem z nią 12 pielgrzymek do Sianowa, pierwszej z Miastka, i trzecią pielgrzymkę tutaj właśnie do Ziemi Świętej, gdzie jest pozytywna energia do wszystkiego, a przede wszystkim nastawia człowieka do innego toku myślenia, gdzie za każdym razem, dotykając miejsc świętych, byłem pewny, że ten różaniec umocni nie tylko mnie, moją rodzinę, ale również moją firmę. I za każdym razem myślałem o moich pracownikach, którzy bardzo ciężko pracują
przemyśle drzewnym, że ich trud powinien być jeszcze bardziej wynagrodzony. I moje myśli są skierowane po to, żeby w jakiś sposób umieć im pomagać w tych trudnych sytuacjach życiowych i ich rodzinom. Niektórzy wybierali się na pielgrzymkę w celach turystycznych, inni traktowali ją jako część swojej pracy. W trakcie pobytu w Ziemi Świętej okazywało się jednak na ogół, że oglądanie i dotykanie śladów Jezusa nie pozwala na obojętność. Co prawda wyjechałem na tą pielgrzymkę jako dokumentalista całego wydarzenia, a nie pielgrzym, ale stało się inaczej i zakończyłem tą pielgrzymkę jako pielgrzym, bo doszło do takiego małego wydarzenia, które to zmieniło tą całą sytuację i powierzyłem tą pielgrzymkę pewnej intencji, która się, mam nadzieję, spełni. No i jestem z tego szczęśliwy. Kaszubska pielgrzymka będzie też z pewnością niezapomniana dla jej najmłodszych uczestników. Dzisiaj jednak wspominają przede wszystkim turystyczne atrakcje i dobrą zabawę. Najbardziej się podobało to na przykład jak byliśmy koło studni Jakuba. To było bardzo fajnie. Tobie co najbardziej się podobało do tej pory? Wielbłąd, mój brat właśnie na nim jeździł. No i jak będziemy wracać, to ja też się przyjadę. No, tu też jest fajnie, te stare budowle, fajne widoki. Najbardziej pewnie przeżywali pielgrzymkę ci, którzy pierwszy raz widzieli na własne oczy Ojczyznę Chrystusa, ale bardziej doświadczeni pątnicy podkreślają, że i dla nich były to niezapomniane chwile. I też bardzo to wszystko przeżywa, jak nie pierwszy raz w Ziemi Świętej, ale każdy raz jest inny. Co raz coś nowego ty odkrywa i na nowo przeżywa. Ale to dopiero do nas dotrze, jak my przyjedziemy do domu, osadniemy, a ty dopiero to do nas dotrze, gdzie my byli, jak Ciech Świętych mylów my dotykali. Skończyła się pielgrzymka, pewno jedyny wyjątkowy do zemści Ojczyzny i Pana. I nigdy nie chcę zapewniać, bo każde pielgrzymowanie, wiadomo, że jadę z innym nastawieniem, pożynko nawet rachlić, bo w tym są słowiańcy, trzeba to przerachtować, wiele ustaleń, wiele spotkań tych organizacyjnych. Jak przechodzę do rozpoczyna się pielgrzymka, to może jadę z innym nastawieniem, powiem co tam jest, niebo zaznaję krajobraz, mógłby pewno prowadzić gdzieś tam w wiele sprawach, w wiele mylach, ale z takim nastawieniem naprawdę jakby pokornego ucznia Chrystusowego, że na nowo znowu może dotknąć tych samych mylów, na nowo jakby wciec się w Jego nauczanie, na nowo wsłuchać się w to słowo, które się rozligał, które było przekazywane i też przeżyć się na nowo, jak ludzie je przejmują, czy to słowo trafi do serca, czy to słowo my jakąś odpowiedź wziąć, czy to słowo tak idzie jakby mimo usi. I tam widzieć je to, jakie są rozmaite postawy tych ludzi, co idą jakby z namaścieniem, niby chcieli nawet całować te skały, choć po tyle tysiącach lat. Wiadomo, że to one coś przypomina im, a i są ci, co mają to wszystko jakby gdzieś, jak my wiemy. I to jest też jedno wielkie doświadczenie w każdej pielgrzymce. Ta była jeden wyjątkowy, bo ona miała swój cel. Ona miała jakby swój określony program. Ten program był bardzo bogaty. Te dnie były naprawdę wypełnione i w tych dniach udało się jakby odwiedzić i zmieścić to, co dyby wyobraziło całej Ziemi Świętej. Na zakończenie oddajmy głos prezesowi Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Łukaszowi Grzędzickiemu, który podsumował pielgrzymkę jeszcze w Jerozolimie kilka godzin przed wylotem z Ziemi Świętej. Kończy się nasza pielgrzymka Kaszubów do Ziemi Świętej, Magnifikat Kaszubów w roku wiary. Żegnamy się powolutku z Ziemią Świętą, z Jerozolimą, to są ostatnie chwile. Przeżyliśmy tutaj wspaniałe dni. Byliśmy w okresie wyjątkowym, kiedy cały Kościół powszechny czekał na wybór nowego papieża. My usłyszeliśmy tę wiadomość nad Jeziorem Galilejskim, w miejscu, w którym
Jezus Chrystus powołał świętego Piotra. Zostawiamy tutaj po sobie tablicę z Magnificat w języku kaszubskim. I do wszystkich pielgrzymów i ich rodzin, którzy uczestniczyli w tej kaszubskiej pielgrzymce, mam jedną prośbę. Kiedy za kilkadziesiąt lat będziecie tutaj ponownie w Ziemi Świętej, to proszę, pójdźcie do kościoła Pater Noster, pójdźcie do sanktuarium Ein Karem i pomódlcie się za Pomorze, pomódlcie się za przyszłość Kaszubów. Prześcigłe Belnigle. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.